Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan apamusaykichis kay atichaw p'unchaypi iskay takiy runasta, paykuna kanku Ancor y Nach nisqa. Imarayku kay suscriptor Rodrigo nisqa mayarimun kay iskay takiy runasta. Chantapis kay takiynin karisan niway nispa chayta uyarikusun. Qankuna ichapis riqsinkichis kay takiy runasqa, qillqarimuychis yachasqaykichista, paykuna kanku kay España suyumanta, ichapis kay runamasinchis kay España suyumanta qhawarimunqanku kay takiyta, chayman hina qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta, chayman hinataq riqsisun paykuna imaynatachus kawsakunku kay takiyninkuwan. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a dos artistas a petición del suscriptor Rodrigo. Los artistas son Amcor y Nach. A Nach ya le conocemos, hemos reaccionado un par de vídeos de él y a Amcor es la primera vez. Vamos a ver qué es lo que nos cantan estos dos artistas. Nach sé que es español, no sé, Amcor también sí es español. Pero si ustedes conocen, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. De esa forma vamos a ir conociendo un poquito más de la vida artística de estos dos artistas. Personalmente a mí me gusta mucho Nach por el contenido social que tiene en sus canciones. Es una forma de protesta que tiene él contra el sistema. Veremos de qué trata esta canción, porque el título de esta canción es Dime, en quechua, Niway. Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Llaqtamasis kay takiy karisan niway nispa, ichapis qankuna uyarispas umachakunkichis, sientekusqaykichis, qillqarimuychis, chayman hina noqa qillqamusqaykichistaq ñawriytawan chaskisniykichista. Y kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Amcor y Nach, dime, Niway. ¿Has vuelto a hacerlo? Pues claro que sí. Nach, el lobo negro. Preguntándonos por qué. Bueno, ya sabemos que Nach tiene buenas líricas, buenas canciones. Amcor va a ser la primera vez que lo, que lo voy a escuchar, no sé si ustedes ya lo han escuchado. Pero al mismo tiempo con las imágenes que ya nos enseñan en el vídeo, uf, pienso que va a ser una canción brutal, como se puede decir. Noqarini llaqtamasis kay takiy runa Nach uyarinchisña, sumaq pay takimun. Chay takiyninwan pay sumaq yachaywan umanchis t'ukuchiwanchis. Kunan kay takiy runa Amcor nisqa mana uyarirqanichu, recién uyarisun ima nispachus takimunqa. Kay takiy hina kanqa ancha sumaq, uyarina, chayman hina qankuna nimunkichisman imachus qankuna umachakunkichis qhawaspa kay takiyta, noqapis nimullasqaykichis. Kunan qallarina. Demasiadas veces. Porque el amor es pasajero, porque hay niños sin juguetes, porque no contesta el cielo. Dime, ¿por Cuando dice por qué no contesta el cielo es como decir que siempre nosotros esperamos, eh, que haya una respuesta a nuestras oraciones, porque simplemente estamos acostumbrados a pedir, a pedir, pero nunca a actuar. Eso es lo que entiendo. No sé ustedes qué piensan. Y del amor ya saben, el amor es pasajero hoy en día, el amor ya no es prioritario para las personas, prioritario es lo material para muchas personas. Ustedes, si piensan de diferente manera, comenten. Noqanini llaqtamasis, kay takiy runani imarayku hatun tachanchista mañakunchis sapa p'unchay. Noqanchis yachasqas kashanchis mañakuyllanta, manataq ruwanchischu nimata sumaq kawsay kananpaq. Noqanchis ruwananchis tiyan sumaq llank'ayta, sumaq kawsayta rinapaq. Mana qhipakunachu tiyan, chayta niy munan. Chanta kay munakuymanta manaña sumaqchu nin. Imarayku kay munakuy manaña ñawpaq hinachu. Kunan kay munakuyqa, eh, manaña ninchu munakuyki qanta nispa, sino munani wasiykita, munani. Autuykita munani, jallp'aykita chayta munani, chayraykus qanwan kasani, ninku. Manaña unay hinachu, kunan uyarinallapuni. Porque este sol en pleno enero, porque tu abrigo es un ser vivo muerto por su pelo. Dime, ¿por qué juzgamos al despierto y hablamos maravillas del solo cuando está muerto? ¿Y por qué hablas de igualdad y de respeto, pero pa' bailar un rato sí que te la suda el texto? Dime, ¿por qué esas vallas que separan y luego me cuentas lo de las balas? No puede morir un ser humano por cruzar una frontera y es cuando lo justificas, cuando odio tu bandera. Dime. Wow. Es una canción que puede hablar de lo social, lo político, económico, el cambio climático, de todo lo que estamos haciendo en general. Son tantas preguntas que quizás no podemos responder solamente en un video. Hablan de qué es lo que estamos haciendo a los animales por lucir bien. Habla del planeta, de qué estamos haciendo a nuestra Pachamama. Habla también de la migración, de cuántas fronteras nos estamos poniendo, fronteras, como decir, que están construyendo también como fronteras mentales, porque nuestras ideas, nuestro odio están haciendo que crecer más hacia nuestros semejantes, se puede decir, porque todos somos hijos de la Pachamama. Tenemos que entender que somos libres de transitar siempre y cuando no cometamos delitos, eso es obvio. Pero hoy en día nos hacen creer que somos pobres, que tenemos que trabajar más para conseguir algo. No somos pobres, tenemos todo. Lo que pasa es que nuestra mentalidad no se está activando, no se está explotando al 100%. No sé qué ustedes piensan, pero la canción fue buenísima. Noqa nini llaqtamasis kay taki rimamunman imaynatachus tukuy runas kay kawsaypi kawsakun, imaynatachus qullqinkuta apaykachanku, imaynatachus kay uywakunasta wañuchinchis p'acha ruwanapaq, imaynatachus unquchishanchis kay pachamamanchista chayman rimamusan, imaynatachus runa masinchis wak suyuspi perqasta hina hata uqharinku mana runas yaykunankupaq llaqtankuman, imaynatachus wiñachishanku chiqniykuta, chayta rimamusanku kay taki runas. Ancha yachayniyuq, ichapis qankuna qhawarispa wajinata t'ukunkichisman chayman hina qillqarimunchis, uyarinallapuni. Dime, ¿por qué el karma no funciona? ¿Será que va por puntos? Porque mi amigo en coma. Hay asuntos que no se hablan ni en broma, y el pan de nuestros hijos ni se toca ni se roba. Oh. Porque miramos más al suelo que a las nubes y un defecto pesa más que mil virtudes. Dime, ¿por qué la envidia nos consume y amigos quieren que te estrelles cuando subes? Dime, ¿por qué ese chico con leucemia? ¿Por qué en el rostro de una madre hay hematomas que no enseña? Dime, ¿por qué siempre hay egos enormes que caben en las mentes más pequeñas? Dime, ¿por Alguien dijo, un artista dijo, que la madre Teresa de Calcuta dijo, con el ego me limpio o me lavo los pies. Eso es lo que deberíamos hacer, porque el ego, el egoísmo, la ambición, la codicia, todo eso es peor que el COVID. El COVID ha matado, sí, mucha gente, pero todo lo que he mencionado también está matando poco a poco. Está hablando de cómo hay maltrato de género. Hay maltrato no simplemente a la mujer, sino tanto a niños, ancianos, a tantas cosas, y también no velamos por el dolor ajeno. Tantas cosas que mencionan estos artistas que yo no sé ni qué decir ya, porque quizás todo lo que ellos dicen, yo también pienso que es así, porque ustedes saben muy bien que yo siempre quiero que haya paz, pero también igualdad, como también sepamos empatizar con el dolor ajeno, no simplemente con nuestro dolor. Porque si fuese así, ¡guau!, no sé qué sería de este mundo, sería peor. Hay que cambiar y hay que buscar formas de poder cambiar este sistema que nos está ahogando. Espero que ustedes también comenten sobre lo que ellos piensan. Noqa nini, llaqtamasis, kay imaynatachus kay takiy runas takimunku, imaynatachus qhari warmi maqanakunku, k'uyuyachinku warmista, mana warmisllatachu, wawasta, jatun tatas, jatun mamas kikin. Chantapis imaynatachus wakin runamasinchis unqunku, mana qhawarinchischu, mana yanapanchischu, noqallanchispaq tukuy imata munanchis. Chayraykus nin kay uj takiy runa nerqa yuyarikuspa uj jatun warmi, Madre Teresa de Calcuta nin, chay nin: "Kay egowanqa mayllakuyman chakisniyta", nerqa. Ichapis chayta ruwasunman, mayllakunchisman chakisninchista kay egowan, kay pichus kallpayuq atipakuy munan runayuq chayta, chaywan mayllakusunman chakinchista, chantapis wajinata qhawarispa runamasinchista yanapasunman, manaña qhawarisunmanchu chejnikuywan, qhawarina tiyan munakuywan. Ichapis chayman jina noqanchis ñawpaqman apasunman tukuy suyusta, chantapis imaynatachus kay uywakunas wañuchinchis, tukuy imas ruwanchis, unquchishanchis pachamamanchista, chaymanta takimushanku, ancha yachayniyuq takiy, uyarina. Porque pudiendo protestar nos conformamos y si algo cuesta esfuerzo abandonamos. Porque nos separamos cuando nuestras manos tocan una pantalla y no a otro ser humano. Porque muchos hablan de dinero y business y pocos hablan de un planeta enfermo terminal. Porque muchos hablan de estética y fitness y pocos hablan de ansiedad y de salud mental. Me lo dio todo nada más nacer y sé que hoy está peor que ayer. ¿Cuántas veces más voy a tener que ver que muere la ¡Wow! Es una canción buenísima. Me lo dio todo nada más nacer. Y esa es la verdad, ¿no? La verdad es que cuando nacemos en este planeta nos da todo: oxígeno, agua, sol, comida, o sea, todo, un suelo donde vivir. Pero nos meten otras gentes de que somos tan pobres que mentalmente nos empobrecemos, que no somos capaces de crear una tecnología sana que nos pueda ayudar al desarrollo tanto para la Pacha, tanto para la humanidad. Es algo que, vamos, que me está llegando aquí. Vamos a escuchar otra vez, vamos a retroceder un poquito para volver a escuchar. Qankuna, llaqtamasis, uyarisawankichis nin: "Niraj paqarimusajtiy kay kawsayman tukuy ima quwarqanki", nin. Arí, tukuy ima tiyapuwanchis kay kawsayman hamuqtinchis, tiyapuwanchis yaku, wayra, sach'as, mikhuna, hallp'a, maymantachus ruwakusunman wasinchista, maymantachus tarpuytawan mikhusunman, yaku upyasunman, mana ima nisunmanchu mana kanchu nispa, tukuy ima tiyan. Chayman hina noqa nini, imata ruwanchis noqanchis kay umanchispi mana yuyay mask'anapaq? Wakin runa wak llaqtaman hamuytawan niwanchis: "Wakcha wawas kankichis, chayraykus mana ima ruway atinkichischu". Mana wakcha wawaschu kanchis, noqanchis llank'aq runa kanchis, llank'ador, tukuy ima ruwanchis. Noqanchis mask'ananchis tiyan huk sumaq yachayta kay pachapaq ruwanapaq, sumaq llank'ayta runapaqwan hallp'apaqwan, chayman hina kawsasunman. Noqanchis hinallapuni nisunman: "Ah, wakcha kani, mana imatapis ruway atinichu", nispa, arí, mana imatapis ruwasunchu. Noqanchis mask'asunman yachayta, arí, niyman: "A ver, kunan kayta yachaqakusaq, kayman yachaqakuytawan imayna tarpukun, tarpuyman hallp'aypi, chaypi mikhuna ruwakuyman", nispa. Chayta ruwasunman. Qankunataq mana kay yuyakunkichischu ni t'ukurinkichispishchu. Kunan uyarina. Hay fitness y pocos hablan de ansiedad y de salud mental. Me lo dio todo nada más nacer y sé que hoy está peor que ayer. ¿Cuántas veces más voy a tener que ver que muere la tierra en que vivo? Que no tiene ni sentido que seamos su enemigo. Dime por qué y si sigues en pie, tal vez no todo esté perdido. ¿Por qué pocos tienen más, muchos tienen menos? Miramos quién nos odia, no a quienes queremos. Vemos muros en el aire. ¿Por qué unos cambian el juego y otros dejan que el juego les cambie? Dime, ¿por qué no hay denuncia en canciones? Y en vez de escuchar arte parece que escucho clones. ¿Por qué voto a un presidente para qué? Si el poder lo tienen las corporaciones. Dime, ¿por qué hay verdades guardadas? Es una canción, madre mía, súper buena para toda la juventud que esté escuchando otra cosa, súper buena para todas aquellas personas mayores que solamente se anclan en un género. Hay canciones que a mí me llegan al corazón. Como dicen, somos su enemigo de nuestra pacha. Somos enemigos de nosotros mismos, nos estamos destruyendo. ¿Por qué? Por la ambición. No se dan cuenta que los millonarios seguirán siendo millonarios, no dejarán de ser millonarios. Así se esté muriendo el planeta, ellos seguirán creando tecnologías para sobrevivir. Las consecuencias de todo eso nosotros vamos a pagar. Aquellas personas que nos han hecho creer que no podemos hacer nada, que somos inútiles, por creer eso vamos a morir en la miseria. Si cambiamos nuestra mentalidad, si cambiamos y pensamos en la unión, pensamos con una sola idea, quizás pueda haber una vida mejor para todos. Duele escuchar este tipo de canciones. No sé si a ustedes les duele, pero a mí sí. Noqa nini llaqtamasis kay takiy imaynatachus nin. Kay Pachamamaqninchispata noqanchis wayk'anakusanchis wañuchisanchis payta, onqochisanchis payta. Imarayku? Mana yuyayniyuq kasqanchisrayku. Chayraykus hina wañuchisanchis. Chayraykus maqanakunchis. Noqa sunquypi nanawan kay hina takiykunas uyarispa. Imarayku? Noqa tapukuni, niwaychis, imarayku mana tantakusunmanchu sumaq kawsayta ruwanapaq? Imarayku chiqnikunchis? Imarayku mana yanapanakunchischu tukuy? Mayk'aqkama hina kawsasun? Mayk'aqkama kay qhapaq runas astawan qhapaqyanqanku, noqanchistaq wakcha wawas hina wañusun? Paykunaqa arí kay Pachamamanchista tukuchisanku. Paykuna qulqiyuq kaqtinku tukuy ima ruwanqanku, noqanchisrí chinkarisun. Chaytachu munankichis? Mana, ¿eh? Kunan uyarina. Tras la pared y mentiras que se ven en HD una y otra vez, porque el mafioso no pisa la cárcel y el que roba algo de pan es el most wanted y van a por él. Porque las lágrimas, porque los mártires, porque la sangre de inocentes derramada entre la tierra, porque las lápidas, porque los débiles son los que pagan con el precio de su vida en tantas guerras. Porque no te dije lo que me guardaba, porque no me diste lo que yo te daba, porque la ansiedad me ató a la cama, porque cambiaron el mensaje por un poco más de fama. Dime, ¿por qué Siria? ¿Por qué Ucrania? ¿Por qué otro fuego intencionado arde en la montaña? ¿Por qué hay plástico en las playas? ¿Por qué callas con el fuerte pero al débil lo avasallas? Porque un niño asustado yendo al colegio sin un padre que quiera escucharlo ni quiera entenderlo. ¿Por qué atacamos por si acaso? Porque un sicario de 14 años matando a balazos. Dime, ¿por qué el corrupto vive en brazos y todo? Yo no sé si ustedes lo pueden escuchar fácilmente esta canción, pero yo al escucharlo se me viene todo lo que estoy viendo, aparte se me vienen muchas otras cosas más que estamos queriendo tapar con un dedo, con todo eso, pero no podemos. Tenemos que empezar a concientizar. Muchos artistas son cantantes, muchos son la voz del pueblo, como estos dos artistas, la voz de un país que están gritando, pero pocos estamos escuchando. Otros se hacen a los sordos, otros no quieren ver la realidad, pero tenemos que empezar a ver la realidad de lo que está pasando en este mundo. Muchos países están volviendo tierras áridas por tanta guerra. No hay dónde sembrar algo. Porque esa tierra está contaminada. Para que regeneres, tiene que pasar 40 años para que se sane esa tierra, dos generaciones. Ustedes se imaginan dónde va a ir esa gente de ese país, dónde van a emigrar. Si no hacemos nada, va a haber una constante guerra en todos los países, no solamente un país en específico. No sé si me están entendiendo, pero pienso que va a ser así. Uyarisawankichis qankuna, llaqta masis, imaynatachus kay takiy uyarini, qhawarini, ancha sonqoy nanawan. Tanta noqa nini, imarayku noqanchis mana uyarinchischu kay hina takiy runasta? Paykuna ninku, noqa takimusayku hatarichinapaq, rijch'arichinapaq runata. Wakin takiy runas machaytachu ruwasanku. Kay hina takiy runas mana uyarinkuchu, runas mana uyariy munankuchu, ni qhawariytapis munankuchu. Uyarina tiyan, qhawarina tiyan. Chayman hina noqanchis uj yuyay mask'asunman, uj yachayta. Imarayku kay hina llaqtaspi, suyuspi, guerraspi yaykunku? Chay hallp'aqa, chay suyuspiqa manaña ni imapis tarpukuy atinchu. Mani mikhuna wiñanchu. Mana wiñaqtintaq, imata mikhunqanku? Mayman rinqanku chay runas? Waj llaqtasman rinqanku. Astawan maqanakus, wayk'anakus kanqa. Chaytachu munankichis? Mana, eh? Chayraykus uyarina tiyan, chayraykus yachay mask'ana tiyan, chayraykus yachachinanchis tiyan wawasninchista sumaq kawsay kananpaq. Kunan uyarina. Todos los de abajo vivimos pagando a plazos. En mi mundo el superhéroe no lleva antifaz, es el que puede encontrar paz en un abrazo. Me lo dio todo nada más nacer. Y sé que hoy está peor que ayer. ¿Cuántas veces más voy a tener que ver que muere la tierra en que vivo? Que no tiene ni sentido que seamos su enemigo. Dime un porqué y si sigues en pie, tal vez no todo esté perdido. Seguimos en pie. No sé hasta cuándo. Tal vez no todo esté perdido. Tal vez no todo esté perdido. Tal vez no todo esté perdido. Y tú no. Nin, noqanchis sayasqaraq kasanchis. Noqata nini, mayk'aqkama kasun hina. Sayarikuna tiyan, hatarichina suyunchista. Mana maqanakuspa wak suyuman. Tukuy suyus tantakunanchis tiyan hatarichinapaq kay hatun allpa pachata. Chayman hina sumaq kawsay kanman, eh? Chayllani riman. Noqa link saqesaq kay takiy runa Anchor canalninmanta. Qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqerimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun. Amata qonqaychischu qhelqeriyta, eh? Noqa nini, ama qhepakuychischu, llaqta masis, runa masis, ñawpaqman rina. Gente, como siempre, espero que les haya gustado esta canción. Es una canción, ¡buah!, con mucho, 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 mucho trabajo, mucho pensar. No es fácil cantar ni componer una canción de este tipo que trate de sacar una conclusión de todo lo que pasa en 4 minutos y 10 para que ustedes lo puedan disfrutar y aprender. Espero que realmente vayan a este canal de Anchor. Voy a dejar el link para que vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir disfrutando de las músicas de Anchor de ahora en adelante. Nach, ya saben, hace tiempo ya he compartido un vídeo nuevo de él y él sigue subiendo vídeos nuevos como todos los artistas. Espero que vayan a visitar también su canal. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Waj videopi tinkusun, llaqta masis, allin pacha.